Adik. Jadi nyang reuloh peue jih ho, CCTV ho? Jadi nyoe kendala jih hard disk. Hard disk reuloh. Jadi nyoe hard disk awai, nyang nyoe hana pakai lé. Nyan peue reuloh ha? Hard disk penyebab jih dari arus. Bisa jadi arus hana stabil inoe kan. Jadi kerusakan jih memicu pada hard disk. Jadi solusi jih tagantoe hard disk. Nyoe na pilihan hard disk. Kiban pilihan jih? Kamoe hana muphom bak ureueng awam na. Nyoe na nyang 500 GB, na nyang 1 tera. 1 tera dah. Nyoe 1 tera merek MFI Seagate. MFI garansi 1 tahun, harga 900. Nyoe, nyoe? Kalau nyoe Seagate tipe biasa, harga kisaran dimulai dari 300 sampai 350. Ya. Jadi nyoe, nyoe peue na ikheun nyoe? Nyoe, nyoe peue ikheun na? Kalau nyoe kamera Dahua full color. Oh, nyoe kamera Dahua 10 color. Tipe full color. Jadi apabila dalam seupôt tetap na warna jih, hana infrared. Hék, gua mita-mita alamat jih. Berarti nyoe pat nyang murah-murah. Ya. Alamat jih pat toko jih? Toko tanyoe di Batoh nan, dikeue showroom Toyota Batoh. Oh, itu Zara Bangunan. Peue nan toko jih? Toko Multech CCTV. Multech? CCTV. Bagi ureueng-ureueng nyang minat untuk pasang CCTV, mita dong share lokasi kamoe bak map. Nan toko jih Multech CCTV Batoh Elektrik. Ya, ya, ya. Memang mantap dah awak tu. Langsung terjun bak lapangan. Ya, bang, makasih, bang. Ateueh nyoe jih lôn bak toko lakèe lagèe jih bukan. Jeuet jak bak toko, bang, kan? Jeuet, silakan bak toko, na admin di, bang. Oh, siap, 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 siap. Terima kasih, bang, boh. Oke, siap, sama-sama.